langsung nyebrang tadi. Iya. Ya serem. Mati. Mati. Pak kebon ruduk ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh lecak. Lembek. Ini. Sini. Semenit lan. Paten. Oh. Nggak sengaja, Cing. Jangan bikin sial, Cing. Sama-sama laju deh. Dia lari. Kurang dalam. Hah? La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tanda ini. Pak, apa sih, Pak? Yuk, tinggal itu. Yuk, kita. Nanti itu nak ya. Bapak mau nabrak pelepah dulu. Nabrak pohon. Bilang siapa harus ke situ? Oh iya. Are paten nah.